Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla niriat, 2026, cacawn nikhat ni i kan rel hngami Baibal. Siangpahrang pakhatnak a ngan 17 a hme pakhat in paruk tiang. Elijah nih khuakhen a chim chung. Gilead ram chung Tishbe khua Tishbe mi Elijah nih Ahab cu a thawh i, Bawipa, Israel Pathian, a hmaika i ka dir tawnmi a nun bangin, dap siseh, ruah siseh, ka bia in dah ti lo ahcun hi kum hna chungah hin a um lai lo, tiah a ti. Cun Bawipa bia cu a sinah a ra i, Hika hin kal law, nichuahlei ah i mer tuah. Cun Jordan nichuahlei i a ummi Kherith tivate ah vaa thup. Tivate ti cu na din lai i keimah nih langak hna cu khika ah nangmah kha rawl pek awkah nawl ka pek cang hna, tiah a ti. Cucaah a kal i Bawipa bia ning cun a tuah. Jordan nichuahlei i a ummi Kherith tivate ah cun a va kal i a va um. Cun langak nih zinglei ah rawl le sa, zanlei ah rawl le sa an chanh lengmang i tivate ti cu a din. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan panga a hme pakhat in 12. Tlangcung cawnpiaknak. Jesuh nih mizapi kha a hmuh hna tikah tlangcung ah a kai i cuka ah cun a ṭhu. A zultu hna kha amah velchum ah cun an i pum i a kaa a pau i a cawnpiak hna. Lunglawmhnak taktak. Mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan kamhmi hna kha nan co lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan zaangfah hna lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian kha nan hmuh lai. Mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa tiah aan ti hna lai. Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan caah lunglawmh awk a va si dah! Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u, zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem hna cu, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bantukin ka biak thazaang ngah caan caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Arvi a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Nin Pathian bia thazaang lak ṭi dingah siangpahrang ukhatnak a ngan hlei sui a me pakhat tin pasari chungah khan si lai i cu chungah caang hnih te kha ka rak rel lai. Bawipa sil Pathian a hmaika i ka dirh tawnmi a nun bangin dap siseh, ruah siseh ka bia in dah ti lo ahcun hi kum hna chungah hin a um lai lo, tiah a ti. Cun tlawmpal hnuah khin ram chungah ruah a um lo caah tivate ti cu a reu dih. Nihin caan ah a tlangtar in thazaang i lak dingah ka duhmi cu mangṭam timi kha a si lai i hika Baibal Cathiang kan relmi chungah zeidah kan hmuh khawh kan ti ahcun Ahab siangpahrang nih hin Pathian kha hnu a chit i Baal kha a rian a ṭuan piak i a biak. Samaria khua chungah Baal caah inn pakhat a sak i cu inn chungah cun biakṭheng pakhat a ser. Cucaah Pathian cu Baal cungah khan aa lung aa lawm lo i profet Elijah nih khan a sinah a va kal i ka biakinn dah ti lo ahcun hi hna kum chungah hin dap siseh, ruah siseh a um lai lo a ti. A tanglei kan rel ahcun mah ni thawk cun ruah a sur lo i kum thum chung ruah a sur lo caah an ram chungah pam a tlung ti kha kan hmuh. Hi nihin ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu mangṭam vialte lakah pam vialte lakah ṭih a nung bikmi cu Khrihfa kan caah Pathian bia mangṭam hi a si. Nihin cheukhat Khrihfabu tampi le Khrihfa cheukhat cu Pathian bia hi kan sinah a um ti lo i Pathian bia hi kan thei kho ti lo i Pathian bia hi kan Khrihfabu chungah siseh, kan innchungkhar ah siseh, kan peng kan ram ah siseh, mangṭam a tlung cuahmah lio a si ti zong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun Khrihfa pakhat, member pakhat thlarau hnuk in a khim lo tikah zeitindah aa num tiah cun thlarau hnuk kawl ah an vak. An vak i a hnu ahcun anmah le an umnak kha an siarem ti lo i thlarau hnuk umnak lei ah an kal i an bu a chuahtakmi tampi zong hi kan hmu hna. Hihi kan ruah tikah a ruang zei ruang a si tiah cun thlarau hnuk kha tlamtling te le khim tein an ei khawh lo caah le kan pek khawh lo hna ruangah a si timi kha nihin caan ah kan tonmi thil sungah kan hmuh khawhmi cu a si. Cun Khrihfa pakhat thlarau lei i kan ṭhan khawhnak ding caah a biapi bikmi hi Pathian bia a si bantukin tahchunhnak in kan chim a si ahcun motor pakhat hi a duhnak ah a kal khawhnak ding caah cun dasi a herh. Dasi um lo ahcun motor pakhat cu zeitin a kal kho lo. Cu ve bantuk cun Khrihfa pakhat hi thlarau lei ah kar kan hlan khawhnak ding caah hin a pakhatnak i kan herhmi cu Pathian bia hi a si. Pathian thlarau hnuk kha kan duh i thlarau hnuk in kan ṭhang lo ahcun zeitik hmanh ah teinak nun timi kan ngei kho bal lo. I kuakhatnak Peter a ngan pahnih a hme pahnih chungah zeidah kan hmu tiah cun thlarau hnuk kha duh u law ti. Thlarau hnuk nan dinnak thawngin nan ṭhang lai a ti. Cucaah cun Khrihfa pakhat Thlarau lei i kan ṭhannak ding caah cun thlarau hnuk hi a biapit ngaimi si. Cu thlarau hnuk hi tampi kan din khawhnak ding caah cun kanmah zong hin lam tampi kan sialpiak a hau i Pathian bia hi tampi kan ṭanh ding zong kha a biapi ngai timi kha nihin caan ah thazaang pek kan duh hna. Cu lawng si loin thlarau hnuk kan duh tawn lo i a caan ahcun vawlei hnuk vawlei pumsa duhnak lawng kan zulh hnawh tikah Nikhat hnu nikhat kan thlarau hi a car chin thluahmah i cuticun kan ral Satan nih a kan tei i kannih cu Pathian fa kan sinak kha a caan ah hi cu kan thlauh ṭheo tawn. Cucaah cun Pathian bia hi tampi theih khawh i zuam hna usih law Pathian bia hi tampi chim khawh i zuam hna usih law Thlarau ah a ṭhangmi zumtu kan si i thlarau ah nutling patling sinak lei ah kar a hlakmi zumtu ṭha si khawhnak ding caah i zuam hna u sih timi kha nihin ni caan ah thazaang pek kan duh hna. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Lamhnak kan ton caan le ngaihchiatnak kan ton caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Kan kut rianṭuannak le khua kan khan bia kan chim ah nitin kan nunnak nih Bawipa nang an herh. Maw Bawipa herh lo caan kan ngei bal lo, dam lo caan zongah kan herh. Bawipa kan in herh zungzal. Aw zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Catholic Bupi Pathian biacawnnak Zumhnak bia pahnih Jesuh Khrih a Fapa ngeihchun kan Bawipa. Jesuh Hebru holh in Jesuh timi sullam cu Pathian nih a khamh ti a si. Vancungmi Gabriel nih Mary sin thawng a thanh lioah mah min cu a pek. Jesuh min nih a sining le a rianṭuannak kha a langhter. Luka a ngan pakhat a hme 31. Pathian lawng nih sualnak kha a ngaihthiam khawh. Cucaah minung a cangmi Pathian Fapa Jesuh nih a miphun kha an sualnak in a khamh hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 21, a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhnak tuanbia ah Pathian nih Israel mi kha salcannak lawngin luatter men kha a duh hna lo. Deuteronomy a ngan panga a hme paruk. An sualnak zong in khamh a duh hna. Zeicahtiah sualnak cu Pathian cungah sual a si zungzal caah amah lawng nih a ngaihthiam khawh. Salm a ngan 51 a hme pali, a hme 12. Cucaah Israel mi nih khamhtu Pathian min au loin khamhnak kha an kawl kho lo. Salm a ngan 72 a hme pakua. Jesuh timi min nih Pathian hrimhrim hi a Fapa chungah a um i minung sualnak vialte kha a khamh khotu a si ti a langhter. Mah hi khamhnak a pemi Pathian min a si. Cucaah mi vialte nih amah min kha an auh khawh. Zeicahtiah Jesuh nih amah le amah kha minung cannak in mi vialte he aa kawm dih. Johan a ngan pathum a hme 18, Lamkaltu a ngan pahnih a hme 21, a ngan panga a hme 41, Rom a ngan pahra a hme paruk in 33. Cucaah vanrang tangah khamhnak a kan pe khotu midang a um ti lo. Lamkaltu a ngan pali a hme 12, a ngan pakua a hme 14, James a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhtu Pathian min cu tlangbawi ngan nih Israel mi sual thlahnak caah kum khat ah voikhat lawng an auh tawn. Exodus a ngan 25 a hme 22, Leviticus a ngan 16 a hme pahnih, a hme 15 a hme 16, Number a ngan pasarih a hme 29, Sira a ngan 50 a hme 20, Hebru a ngan pakua a hme panga in pasarih. Mithiang Paul nih Pathian nih a thi in sual thenhnak a pek tiah Jesuh kong a chim tikah a chim duhmi Khrih minung sinak chungah Pathian cu a um i vawlei he remnak a tuah ti kha a si. Rom a ngan pathum a hme 25, Korin kuat hnih a ngan panga a hme 19. Jesuh a thawhṭhannak nih Pathian min kha a liannganter chinchin. Zeicahtiah khi caan thawk in Jesuh min cu min vialte lakah min sung bik ṭhawnnak he a tlingmi min ah a cang. Filipi a ngan pahnih a hme pakua in pahra, Johan a ngan 12 a hme 28. Khuachia nih amah min kha an ṭih. Lamkaltu a ngan 16 a hme 16 in 18, a ngan 19 a hme 33 in 16. Amah min in zultu hna nih khuaruahharnak kha an tuah. Marka a ngan 16 a hme 17. Zeicahtiah Pathian nih amah min in halmi vialte cu a pek dih hna. Johan a ngan 15 a hme 16. Jesuh min cu Khrihfami thlacamnak lung chungah a um. Kan thlacamnak vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal tiin kan donghter. Maw Mary thlacamnak ah na chungchuak Jesuh kha thluachuahnak a hmu kan tinak ah Bawipa min cu a sannak bik a phan. Nichuahlei Khrihfa hna an thlacamnak pakhat Jesuh thlacamnak an timi ah Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa, kei misual hi ka zaangfah tuah a ti. Mithiang Joan of Arc bantuk mithiang tampi hna cu Jesuh tiin kaa khatte an chim i an thi. Khrih Khrih timi cu Hebru holh Messiah kha Greek holh in an lehmi a si. A sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Khrih hi Jesuh min ah a rak cannak cu Khrih sullam nih a sawh i Pathian pekmi rian kha tlamtling tein a ṭuan caah a si. Israel mi hna lakah Pathian rianṭuantu ah thim a simi hna cu amah Pathian min in chiti thuh an rak si. Mah hi siangpahrang le tlangbawi hna caah a rak si i a caancaan ah profet hna ca zongah a rak si ve. Exodus a ngan 29 a hme pasarih, Leviticus a ngan pariat a hme 12, Samuel ukhatnak a ngan pakua a hme 16, a ngan pahra a hme pakhat, a ngan 16 a hme pakhat, 12 in 33. Siangpahrang ukhatnak a ngan pakhat a hme 39, a ngan 19 a hme 16. Mah hi Pathian nih a pennak hramthawknak caah a rak thlahmi Messiah caah cun a herh chinchinmi a si. Salm a ngan pahnih a hme pahnih, lamkaltu a ngan pali a hme 26 in 27. Bawipa Thlarau nih Messiah kha siangpahrang le tlangbawi le profet sinak chiti a rak thuh ding kha a herh hrimhrim. Isaiah a ngan 11 a hme pahnih, a ngan 61 a hme pakhat, Zekhariah a ngan pali a hme 14, a ngan paruk a hme 33, Luka a ngan pali a hme 16 in 21. Jesuh nih Israel mi hna nih an rak i ruahchanmi profet, tlangbawi le siangpahrang a sinak kha a tlinter. Vancungmi nih tuukhal hna sinah Jesuh chuahnak kong kha an vun thanh tikah Israel mi sin biakammi Messiah a si tiin a chim. Nihin David khua ah Khamhtu Khrih Bawipa cu nan caah a chuak. Luka a ngan pahnih a hme 21. A hramthawk in amah cu Pathian nih a thianter i vawlei ah a rak thlahmi a si. Ngaknu thiang Mary nih a thiang in a pawi. Johan a ngan pahra a hme 36, Luka a ngan pakhat a hme 35. Pathian nih Joseph kha Mary kha a nupi caah i lak awkah a chimh, zeicahtiah a pawimi naute cu Thiang Thlarau in a si. Cucaah Khrih tiah auh a simi Jesuh cu David phun chungin hrin a si. Matthai a ngan pakhat a hme 20, Marka a ngan pakhat a hme 16, Rom a ngan pakhat a hme pakhat, Timote kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pariat, Biathlam a ngan 22 a hme 16. Khrih nih chiti thuh a rak sinak cu Johan nih tipil a peknak ah khan a lang. Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak chiti a thuh i cucu Israel mi hna sinah an Messiah in a langh awk caah a si. A rianṭuanmi le a biachimmi nih amah kha Pathian a thiangmi a si ti kha a langhter te lai. Marka a ngan pakhat a hme 40, Johan a ngan paruk a hme 69, Lamkaltu a ngan pathum a hme 14. Judah mi a tampi le an i ruahchannak kha a hrawmmi Jentail mi cheukhat nih Jesuh cungah Pathian nih bia a rak kammi kha an hmuh caah David Fapa tiah an auh. Matthai a ngan pahnih a hme pahnih, a ngan pakua a hme 27, a ngan 12 a hme 23, a ngan 15 a hme 22, a ngan 20 a hme 30, a ngan 21 a hme pakua 15. Jesuh nih mah Messiah min an pekmi kha ṭha tein a cohlan ko. Asinain a chan hawimi nih minung tuk ah an ruah i nainganzi in an ruah bik. Jesuh nih Peter zumhnak kha a cohlan. Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 16 in 33. Amah nih Messiah Bawi a sinak kha vancung in a rung ṭummi Fapa ka si aa tinak le temhnak a ingmi sal sinak khan khamhnak rian a ṭuannak kha a langhter. Johan a ngan pathum a hme 33, Matthai a ngan pahra a hme 28, Johan a ngan paruk a hme pahnih, Daniel a ngan pasarih a hme 33, Isaiah a ngan 53 a hme pahra in 12. Mi Fapa cu mi nih rianṭuanpiak awkah a ra lo, mi rianṭuanpiak awkah a ra. Siangpahrang a sinak sullam taktak cu vailam cungah thlir a si tik lawngah a lang. Johan a ngan 19 a hme 19 in 22, Luka a ngan 23 a hme 39 in 43. Thawhṭhan hnu lawngah Peter nih Jesuh Messiah a sinak kong kha mi vialte kha a chimh khawh hna. Cucaah Israel miphun hna nih vailam nan tahmi mah Jesuh kha Pathian nih Bawipa le Khrih ah a ser cang ti kha fiang tein hngal dih u tiah a ti. Lamkaltu a ngan pahnih in 36. Thihnak kan ton caan le sungzatlak kan ton caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Chiatnak ṭhatnak caan le thihnak nunnak ah siseh, kan nunnak nih Bawipa nang an herh zungzal. Bawipa herh lo caan kan ngei bal lo, hlam lo caan zongah kan herh, Bawipa kan in herh zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.